Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Хъӕугӕ цӕстдард Ӕрӕфы районы сӕйраг медицинон уагдон куыд кусы, уый сбӕрӕг кодта Александр Реутов. Вице-премьер ма бабӕрӕг кодта ноджы дыууӕ хъӕуы амбулаторийы фиппаинӕгтӕм разынд ӕви нӕ. Ацӕргӕ ӕмӕ инвалид адӕмы боныгон центры дӕсазӕй фылдӕр ӕххуыс кӕнынц цӕрджытӕн се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын, уыимӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайд ссарын. Цавӕр лӕггӕдтӕ ис центры, уый базыдтам. Республикӕ экстремалон спорты хуызтӕ чи уарзы, уыдон нымӕц рӕзы. Уый хыгъд ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджыты хъӕуы алкӕддӕр цӕттӕ уӕвын. Ӕрӕджы радон ахуыртӕ ацыдысты Цъӕйы. Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты бинонтимӕ. Цӕгат Ирыстон сӕргълӕууӕг сын ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Уыдоны аккаг хъӕбатыр ӕфсӕддонтӕ систы сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ равдыстой лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты лӕгдзинады ордентӕй. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Реутов кусӕг балцы уыд Ӕрӕфы районы. Бабӕрӕг кодта Цыколайы центрон рынчындон. Сӕйраг дохтыр Бесолты Тамерланимӕ федтой дзӕбӕхгӕнӕндоны хайӕдтӕ. Фиппаинӕгтӕм разынд ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. У нас цифровой, но она на пленке тоже работает, наш аппарат. Ӕрӕфы районы рынчындоны поликлиникӕйы хайады ног рентген-аппарат ис. Цыппар азы размӕ самал кодтой сӕрмагонд федералон проектмӕ гӕсгӕ. Бонмӕ процедурӕ ацӕуынц 25 адӕймаджы. Ӕнӕкъуылымпыйӕ кусы флюорограф дӕр 20 азы размӕ самал кодтой, фӕлӕ йӕ нымӕцон хуызмӕ раивтой. Районмӕ цух ӕййафы бынативгӕ флюорографӕй ӕмбӕлгӕ курдиат ивгъуыд аз арвыстой. В день приблизительно 30-35 человек в среднем. Идут охотно или тащат? С большим удовольствием ходят, да, да, да. Хорошо. Да. Цифровой? Цифровой. Ӕрӕфы районы рынчындоны кусӕг балцы республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Реутов. Вице-премьер сарӕзта бӕстон ӕркаст, федта медицинон организацийы ифтонгад, дохтырты ӕмӕ медицинон кусджыты архайдӕн аргъ скодта. Аныхас кодта пациенттимӕ. Биазырты Елитӕ педиатрӕй поликлиникӕмӕ фарон майы мӕй ӕрбацыд, кусы Земский доктор программӕмӕ гӕсгӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг бафарста чысыл пациентты диспансеризацийы тыххӕй. Ну, болеют, да. В основном сейчас простуды. Да, вирусные заболевания сейчас. На учете деток у вас много? Там диспансерные группы, инвалиды? Инвалидов не так много. Ну, не так это сколько? 17. А? 17. 17. Активно что-то вы с ними проводите? Ну да, диспансеризацию. То есть активно. Сӕйраг дохтыр Бесолты Тамерланимӕ федтой рынчындоны дзӕбӕхгӕнӕн хайӕдтӕ. Хирургийы ныртӕккӕ ис дыууын ӕхсӕз пациенты. Терапийӕйы дзӕбӕх кӕнынц 32 адӕймаджы. Хайады сӕйраг дохтыр куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕ фылдӕрмӕ ис рӕуджыты низтӕ. Медицинон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинадӕй вице-премьер бафарста пациентты. Саша саразы алчидӕр нин ес, семашхъцау саразы. Хорошо они нас смотрят, хабар хуарз нӕмӕ кӕсунцӕ. Дарддӕры пункт Быдыры дӕргъӕвсы амбулатори сарӕзтой йӕ афӕдзы мӕрдӕджы размӕ здравоохранение нацпроектмӕ гӕсгӕ. Медицинон куыстуат ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Ӕппынӕдзух бынатмӕ ӕрцӕуынц алыхуызон специалисттӕ, терапевт, кардиолог, невролог. Ӕмткӕй райсгӕйӕ амбулатори бонмӕ бабӕрӕг кӕны дӕс адӕймаджы. Ӕнӕниздзинады тыххӕй нӕм ӕрбацӕуы, цӕмӕй йын фӕхуыздӕр уа ӕмӕ йын мах баххуыс кӕнӕм, уый тыххӕй ӕхсӕз-авд аст адӕймаджы. Ног амбулатори нын скодтой афӕдзмӕ рдӕджы размӕ ӕмӕ дзы кусӕм уже уыйбӕрц ӕмӕ Бирӕ хуыздӕр уавӕртӕ нын и, ӕнцондӕр кусӕн нын у. Уымӕй уӕлдай ма амбулаторийы самал кӕнӕн ис ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостӕ. Нацпроекты фӕлгӕты ног фелсырон пункт фӕзынд Советское хъӕуы дӕр. Бонмӕ йӕ бабӕрӕг кӕны 25 адӕймаджы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады объекттӕ фенгӕйӕ Александр Реутов фӕнысан кодта фыццаградон фарстатӕ. Уый пациенттӕн ӕмбӕлгӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ цӕрджыты диспансеризаци. Первое, что хочется сказать, все чисто, аккуратно. Пациенты, кроме благодарности, никаких других слов я, во всяком случае, не слышал. Вопросы, которые есть к самой больнице, действительно необходимо улучшить качество госпитализации, то есть показания госпитализации надо отрабатывать четко. Диспансеризация на уроках прошлого года больница сейчас справляется нормально. Вот сейчас мы на территории ФАПа в Среднем Урухе, и здесь диспансеризация идет по плану. Я правильно понимаю, Жанна? Есть отрадно, что работает уже 2 года вновь подстроенная поликлиника в Ыравской ЦРБ. Лыггӕнинаг фарстатӕ бынаты раиртасын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнын ахӕм кусӕг балцыты республикӕйы хицауады уӕнгтӕ вӕййынц ӕппынӕдзух ӕмӕ сты пайда. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Профессионалон медицинон премийы фӕдыл республикӕйы исынц курдиӕттӕм бадӕттӕн нӕ ис 7 апрелы онг. Номинацитӕ сты ӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны фыццаг уникалон операци чи скодта, дзӕбӕх кӕныны ног методикӕтӕ ӕмӕ наукон мыхуыр. Проекты нысан курдиатджын дохтыртӕ ӕмӕ цы уникалон куыст кӕнынц, уый раргом кӕнын. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕндзӕн жюри. Кадджын уавӕры хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты 14 июны. Медикы боны агъоммӕ номинациты уӕлахиздзаутӕ райсдзысты 205 000 сомы ӕхцайы преми. Конечно, очень приятно, что таким образом могут быть отмечены врачи, хирурги, новаторы, научные работники, которые вносят существенный вклад в развитие здравоохранения Северной Осетии и в улучшение качества жизни пациентов. Мы очень надеемся на то, что эта премия будет ежегодной. На базе нашего отделения, значит, выполняются малоинвазивные оперативные вмешательства, в том числе и по онкологии. И именно по этой номинации сейчас вот мы выставляем нашу работу. Для медицинского сообщества эта премия очень важна, поскольку это дополнительная мотивация нам видеться друг с другом, понимать, что делают наши же коллеги. И это очень важно развивать в общем медицину, хирургию, травматологию и другие направления в медицине именно в нашей республике. Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг наукон центры директор Цыбырты Алексей ӕмӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Элла бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Сӕрмагонд документмӕ гӕсгӕ иумӕйагӕй архайдзысты лекторий «Академическая среда», зӕгъгӕ, наукон рухстауӕн проект райрӕзтыл. Ахӕсдзӕн ӕстӕмӕй 11-ӕм къласы онг ахуырдзаутыл. Архайдзысты гом наукон лекториты, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ семинарты. Лекцитӕ амондзысты Уӕрӕсейы наукӕты академийы ӕрыгон ахуыргӕндтӕ. Ахуыртӕ цӕудзысты мӕй дыууӕ хатты республикон центр «Вершина-йы бындурыл. Сӕ сӕйраг нысан – фӕсивӕды наукӕйы архайынмӕ сразӕнгард кӕнын. Много сегодня говорим про профориентационную работу, открываем предпрофессиональные классы, но, безусловно, взаимодействие с наукой занимает особую роль в системе образования. Мы открыли, запустили несколько проектов, и сегодня очередной проект «Академическая среда», он будет занимать уверенно особое важное место в взаимодействии с наукой. И вот такие проекты, они, конечно же, будут мотивировать наших ребят заниматься наукой. Махӕн тынг ахсджиаг у мӕ зонадон министрадимӕ архайӕм мӕ бацӕттӕ кӕнӕм фӕсивӕд, цӕмӕй нӕ сомбон зонадон ахуырадонмӕ рацӕуой, мӕ хайад кӕной. Фӕлӕ сӕйрагдӕр нӕ абоны фембӕлдӕн йӕ мидис у хӕуи. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы сси афӕдзы хуыздӕр аэропорт. Уый афӕдзмӕ 500 000-ӕй 1 милуан бӕлццоны категорийы хсӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Мӕскуыйы «Воздушные ворота России» дӕсӕм юбилейон националон премийы лауреатты хорзӕх кӕныны кадджын мадзалы. Бынаты ма байгом граждайнаг авиацийы инфраструктурӕйы форум ӕмӕ иуӕндӕсӕм националон равдыст. Ӕрвылаз бӕстӕйы дӕсгай аэропортты банымайынц хуыздӕртыл сӕ ӕнтыстджын куыст ӕмӕ райрӕзты фӕдыл. Бафтаудзыстӕм ма аэропорты фарон кӕй байгом ног терминал. Канд буары низтӕ нӕ, фӕлӕ ма уд кӕм дзӕбӕх кӕнынц, ахӕм бынат. Ацӕргӕ ма инвалид адӕмы боныгон центр ацы ран бирӕтӕн сси дыккаг хӕдзары хуызӕн. Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕм ракӕсынц хорз цӕстӕй, баузӕлынц сыл. Райсынц психологы ӕххуыс, ацӕуынц дзӕбӕхгӕнӕн терапийӕ. Центры уавӕрты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй ӕххӕст уат психолог тренировкӕйы архайджытӕн музыкӕйы зӕлтимӕ текст кӕсын райдайы. Ацӕргӕ адӕмӕн сӕ буар ӕрсабыр вӕййы, сӕ туджы ӕлхъывдад ӕмӕ улӕфт схорз вӕййынц, хуыздӕр фынӕй кӕнын райдайынц. Процедурӕйы рӕстӕг уаты фӕлмӕн рухс конд ӕмӕ ароматерапия. Хистӕр кары адӕмы боныгон центры медицинон лӕггӕдтӕ сты уӕрӕх. Массаж, алыхуызон процедурӕтӕ ӕмӕ диагностикӕ. Хистӕртӕн ам сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Очень хорошо, даже это аж на сон тянет. Вот так вот прям разогреваюсь. Вот, тут такие врачи хорошие. Вот. Видно, руки у них такие, что я прям, не знаю, как молодой становлюсь. Терапия кӕныны агъоммӕ уал хъӕуы медицинон ӕркаст рацӕуын. Ӕрмӕст уый фӕстӕ райдайынц ӕмбӕлгӕ процедурӕтӕ кӕнын. Реабилитацийы рӕстӕг фылдӕр архайынц улӕфӕнтӕ, астӕуыхъӕд ӕмӕ уӕрджыты низтӕ дзӕбӕх кӕныныл. Дзӕбӕхгӕнӕн хуызтӕ цалдӕр сты, фӕлӕ парахатдӕр у физиотерапия. Магнитон уылӕнтӕ буары арф ныххизынц ӕмӕ рыст сисынц. Это аппарат магнитотерапии «Полюс 101». Накладываются соленоиды на проблемные зоны, в данном случае это вот коленные суставы. В течение определенного времени пациент лежит с этими кольцами, получает лечебную процедуру магнитотерапии. Очень эффективная методика, очень нравится нашим пациентам метод лечения, и результаты оздоровления очень хорошие. Ам иу уӕгъд минут дӕр никӕмӕн ис райсомӕй сихормӕ ӕмбӕлгӕ процедурӕтӕ. Инсульт кӕмӕ уыд, уыдонӕн ӕнӕниздзинад хъӕддыхдӕр кӕнынц физкультурӕ ӕмӕ тренажерты руаджы. Специалисттӕ ам алкӕмӕ дӕр се ргом бӕстонӕй здахынц. Ардӕм ӕрбацӕуын кӕмӕн бантысы, уыдон фидарӕй фӕзӕгъынц, ногӕй ардӕм ӕрбацӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Уыимӕ ма ӕрбахонынц сӕ зонгӕтӕ ӕмӕ сыхӕгты. Сӕрызонд дӕр хуыздӕр кусы, нӕ къӕхтӕ дӕр уже нал риссынц. Ӕмӕ ну, мӕ зӕрдӕ зӕгъы алкӕмӕн дӕр, ям цӕмӕй сӕ ӕнӕниздзинад фӕдзӕбӕхдӕр кӕной, уый. Тренировкӕйы фӕстӕ сихоры хӕрд ам ис фадат рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ арвитын. Виртуалон туризмы руаджы ацӕргӕ адӕм балӕууынц ӕгас дунейы. Скандинаваг цыд, шахматтӕй, нардытӕй хъӕзтытӕ, республикӕйыл экскурситӕ, дины минӕвӕрттимӕ фембӕлдтытӕ ӕппӕт ацы гӕнӕнтӕ фӕзындысты «Активное долголетие» зӕгъгӕ проектмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын ӕмӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ райсын ӕнцон у. Хъӕуы бацӕуын центрмӕ ӕмӕ хи ныффыссын. Помимо заявления нужно собрать перечень. Курдиатӕй уӕлдай ма хъӕуы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын бинонты ӕрфыст фӕстаг 12 мӕй ӕфтиӕгты бӕрцы тыххӕй сыф ӕмӕ поликлиникӕйы участочы дохтырӕй медицинон справкӕ. Ивгъуыд азы ацӕргӕ ӕмӕ инвалид адӕмы боныгон центры уавӕртӕй спайда кодтой 315 адӕймаджы. Центрмӕ дӕттынц социалон лӕггӕдтӕ. Ӕмбӕлы дзы уӕлӕдарӕс бацалцӕг кӕнын, дзыккутӕм базилын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Лӕггӕдтӕ чи исы, уыдоны хсӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ дӕр. Ивгъуыд азӕй та дзы реабилитаци цӕуын райдыдтой, 18 азы кӕуыл сӕххӕст, ахӕм инвалидтӕ. Центры реабилитацийы рӕстӕг у дыууӕ къуырийы. Ардӕм иу хатт чи ӕрбацӕуы, центры кусджыты зӕрдӕхӕлардзинад сӕхиуыл чи банкъары, уыдон ма ӕнӕмӕнг ардӕм ӕрбацӕуынц ноджыдӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Архайд куыд хуыздӕр, афтӕ рацаразын ӕмӕ хъыгдард баййафӕджы медицинон уагдонмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны агурӕн ирвӕзынгӕнӕн къорды ирвӕзынгӕнджытӕн Цъӕйы ацыдысты ахуыртӕ. Транскавказаг ӕмӕ Цъӕйы агурӕн ирвӕзынгӕнӕн дӕлхайӕдтӕ архайдтой хӕххон бынӕтты хъыгдӕр чи баййӕфта, уый ссарын ӕмӕ фервӕзын кӕныныл. Уый рӕтӕнвӕндаг эвакуаци ӕмӕ зӕйы бын чи фӕци, уыдоны агурын. Нӕ республикӕйы алы къуымтӕй туристты туристты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм ахуыртӕ сты ӕнӕмӕнг. Цӕуынц ӕрвылаз дӕр. Ирвӕзынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй хӕхты экстремалон улӕфт уа ӕдас. Хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл кӕсут фараст сахатыл. Хӕрзизӕр.